Lead and worship ta ke ta de. Ye lu na. Yeah. Ata se. Kua. Lo ta lo. As me. Dei lo ke beng sma ke. Ko zi ne, ko se kelum to le. Ang nai te ke nai de. Ye nui ka worship ta ra hangge, zang teloi la lei, na ki lau la lei. Hang im ramme, le im ramme. Assalamu alaikum. Hai, Christian ro, Muslim ta su. I know, I don't know, Tina Pile. Na ki lau la da. Last one ni ne. Bam ni wai. Hui, gai long. Tamenglong ge lekai. Pakang ke di met lei. Ke chang ziu da. Pambau pe su lei kau kai lo. Ai da, te pe da, pambau pe da. Worship lui lu ze hang dai gu de lei, yum dui kang. Worship lui lu hang dai de.